Witajcie, tu Wajka Szepsi Princ. Dziś jem na dole i dziś jem mam bardzo sportowego gościa, można powiedzieć, a to jest Krystian. Jego spotkał pierwszy raz na zjeździe młodych kaszebów w Lezenie. Tam my się widzieli pierwszy raz i później my się tak może spotkali, jak to jest w dzisiejszych czasach na Facebooku. I jego obserwował, proszę, co on robi. I myślę, że jest wart z nim pogadać, bo on robi wiele ciekawych rzeczy. I mnie zaimponował, można powiedzieć. A ja szekum ledzych ternych, kaszebów ternych nie są, jak można powiedzieć, Pryczkowski czy Gracjan Fopke, Derek na tych pierwszych stronach, a on robi robota w Jaldzi. Jaldzi Bóg zapłać, że przyjął to moje zaproszenie, Krystian. Witaj, ja się cieszę, że dostał to zaproszenie. Nie ukrywam, że to jest dla mnie bardzo wyróżnienie, że ja tu mogę z Tobą pogadać. Jak pierwszy raz, tak jak też jak w Lezy nie spotkam, myślę, kim to jest. Zapytał też Adama, Segracja napytał, co to jest za niemiecki kaszeba, że tak rzeczy. Te nasze chody już też- widzę, też, że Adam Hebel, Gracja Fopke. Aduma znam już od dłuższego czasu, także A, my okej. razem z Adamem też zakładali Kaszebską Ligę Buczci. Gracjana, nie A. wszyscy to wiedzą, ale pewnie też nie wiesz, z Gracjanem pochodzą z tej samej wiości, tych z Dolmierza, Dolmierza. z Dolmierza, z Otalzina, tam mój tatko z Otalzina i Gracjan tam ze mieszkał na Otalzie, nie wiem czy to były, nie wiem, na tych By te na jego, pustki, na jego pustkach, tam dalej jeszcze mój wuja mieszka, także tamtąd moja familia Rychtych też pochodzi z tego Dolmierza, nie? Także tych młodych kaszebów ja znaję i O, Belno, to ja jestem bardzo zdziwiony. A słuchaj, bo ty kiedyś bardzo dobrze po kaszebsku, to jest to, że ty jest tam tylko dolmierz z tych pusków, można powiedzieć, czy jak to jest, że ty, można powiedzieć, tak perfekt kiedyś po kaszebsku? perfekt może nie, ale bardzo mi brakuje tego gadania po kaszebsku, dlatego się cieszył i przyjął też zaproszenie od Ciebie, bo myślę, że z Tobą też będę mógł po kaszebsku gadać, a to, że umiemy gadać po kaszebsku, to wiadomo, jak każdy tutaj to familii, zasługa mojej familii, tak, mojego tetka, mojej memki, mojego upy, który też był szkolnym i on mnie też zaszczepił ta nauka do kaszebścigłe. I źródeł, jak moja memka goda, jak tato szedł do szkoły, to on się dopiero nauczył w szkole gadać po polsku, nie po kaszebsku, No jo, to jest bo prawda. tak to przódę było, nie? Takie były te czasy, nie? Tak to przódę było, no. To znaczy, że twój tatk jest z Dolmierza, a twoja memka też jest z Dolmierza tam w Ukrainie, czy jak to będzie dokładnie? Łeglowo jest tak, że właśnie tak tam z Dolmierza pochodzą, z tych pustków z Egotalzina, Ja. tam se rychtych, może historia tam to się zaczęło, chociaż my teraz robimy nasze drzewo genealogiczne i my Ja. szukamy tych naszych przodków, tych Andryskłeścich, tak jak od mojego tatka strony, i tam oni pochodzą z tego Etalzina, tam se można rzec, tam se zaczęło ta historia tych Andrysków. A jeśli chodzi o memki od memki strona, Ja. to jest bardziej skomplikowane, bo mój upa był szkolnym, on pochodził tu z Karwi, z Ostrowa. A, z Karwi, o, Z Karwi, z tej strony to jest On beloczył, to jest on belok, beloczył. to jest belok, ale on beloci blues, jak on tutaj przyjedzie. Jak on wszedł w Dolmierzu, to on go do Rychtych po kaszebsku. No ja tak to jest, bo ja to trzeba dobrze czec, skąd on jest? Aha, on jest on tu z Pucka jest, A, albo tak. z Karwi. A ciekawa sprawa. I to może powiedzieć, ten język kaszepsi, był blues, to był pierwszy twój język, czy jak to Nie, było? ja już jestem tym pokoleniem, że ja najpierw wypłeliści kaszebści, później jak z tego co opowiadałem, memka, tatk nauczył memkę po kaszebsku, tak żeby oni doma gadali, nie? Ja. A to jak było po kaszebsku, jak w tych latach 90. to było to dopiero tak wchodziło tam, że tak powiem teraz, jak to jest ta młoda na ten kaszebści, nie? Ja. A kiedyś to wiadomo, sobie kledzę sobie płytkę, ale sobie coś tam wypile, trochę bardziej tej odwagi nabrał, ale to gadali po kaszebsku i tak to mi się wydaje, tak to było. Ja tam gdzieś między tym wszystkim był, tym żył i tam coś posłyszał i tak to jest to, tak? Ja. Tutaj jak zajechał do tej familii, tam do tego Talzina, tego Dolmierza, tam też inaczej, tam gospodarstwo, górstwo i tam też inaczej, też więcej tego kaszebścigłe, nie? Ja. Tam też więcej tego kaszebścigłe można czyć. Ale to znaczy, że twoi kuzyni też te blues po kaszebsku tak gadają, czy gdzie ten miał ten übung, tak można powiedzieć? Jeśli chodzi z kuzynama, to ten kaszebski to jest różnie, tak? Jedni gadają po kaszebsku, tak jak mój kuzyn, moja kuzynka, nie wiem, może ty znasz, Patrycja Andryskowska, to jest moja... To jest moja rychtych kuzynka, oni też tam właśnie w tej familii, oni tam mieszkają tam w tym Otalzinie i tutaj familia od tego łyje, to oni tak po kaszebsku. Mój dredzi łyja też tam ze Strzebielna,
to też po kaszebsku, teraz coraz tego więcej, tego kaszebskiego, ale to pokolenie, które ja już jem, to właśnie tam Patrycja, jej brat Adam też, i jego dzece też, które też kaszebści go wszemu ze se uczą, to oni to jeszcze to trzymają, te kaszebizny. Trzymają to. A ty miał cały czas taką sfiunę, że te kaszeba i że kaszebski język jest bardzo ważny, bo tak czuję, że ty, jak ty gdyż o tym kaszebizny, że ty tak promiejesz, wiesz, ty masz tą sfiundę, a wiele lat nie ma sfiundy, to kaszebizny. To tak nie było, że od dziecka się czuł jakimś wielkim kaszebą, nie? Tak jak godał mój upa, który był szkolnym, zasłużony dla gminy Szemut, który uczył historię, Ja. uczył też o wiele o kaszebach, wiele razy był Jak on się nazywał? I gdzie on był? Alfons Miłosz. A Alfons Miłosz był, Alfons że Miłosz, postać może być, tak, ten tak, Lesokopisu, jeden z założycieli Zrzeszenia Kaszebczego Pomorskiego w Szemudze, też wiele razy w jury w Leznie, Ja, w konkursie kaszebskim dyrektora to prawda. Bistronia, Ja. także to jest bardzo wielki dyrektora Bistronia. Oni się Gazi znają- postać, będzie gazi tak. postać, nie? I to też mnie zainspirowało tego, żeby poznać ta bardziej ta kaszebizna, nie? Nie, że tylko upa, ale też mój tatk też z tej strony, on by z tego języka, bo on był tym kaszebą z krwi i kości, można rzec, że on tam żył tą kaszebizną. Ja nie wiem, czy czytał tą książkę Gracena Fopkę o Dolmierzu. Tak, Tam tak. je na końcu są te wywiady i tam też jest jeden wywiad z Alfonsem Tak, Miłoszem. tak. I on opowiada, jak on był, przeszedł tu i on był chyba, czekaj, gdzie to tam było? Rycht wszedł w Barominie i potem I tylko o- w szkole, tak? I w szkole, ale w Barominie jeszcze rekli przed Barominie. Przed Barominie on był na praktykach w Gdzie to było? To było tam za... w Kusfelcie on był, ale on, A jo, to Kusfelcie, ale czy może to było Barłomino, że on opowiada, że jak on spotkał Trepczyka, ja pamiętam w tym czy Labubu ale to nie, było? oni w Trepczyka, czy jednego z tych wielkich kaszebów, oni chyba do szkoły chodzili wejerowie do szkoły jakiejś tej, tam gdzie te nauczycielskie, tam jest, wydaje, tak tam on to w tej książce opisuje. Jo, ale ten Trepczyk, Alfons opisuje, jak on jest w szkole, on uczy tam tych dzieci Perzynka po kaszebsku, czy śpiewak Frantówka, Trepczyk wchodzi, bo Trepczyk chyba był takim inspektorem szkolnym, który wchodził do tej szkoły i patrzył, czy wszystko jest okej, nie? No. I on wchodzi i widzi, że czuje, że Alfons, on nie znał Alfonsa, No. ale że Alfons Miłosz tam te dzieci po kaszebsku uczy i śpiewają Frantówka, nie? I on tak go poklepał i rzekł, no to jest fajnie, tak trzeba chłopie, nie? I to tak, ja pamiętam, jak Alfons Miłosz, to tą scenę w tej książce Dolmierz Gracena Fopkę, nie? Że Tak, to, i tam w tej książce tylko o Miłoszu też jeszcze było o tych moich ujach od taty strony, od Andrysku Ewcichoń też czy tam. A to też było, Też to na faktycznie. wojnie, że na wojnie zmarle, to właśnie to też było uje mojego upę, to byli bracia już. Tak, Okej, ja widzę, że to jest mocne z tej historii. A jak to Tak. było za wojnę? Ty masz informacje, czy oni byli w Gryfie Pomorskim, czy oni, jak oni się chowali, czy ktoś był w Sztuthofie albo w Potulicach? Jak to wyglądało w twojej familii? W mojej familii można rzec, tak jak wielu kaszebów raczej se boi o tym gadać i nie chcę o tym gadać, a ja już się tyle lat ledzę, już o tym zapominam, ale Ja. upa był mój praupa, którego ja bardzo szanuję, to był upa mojego właśnie upa Alfonsa. Ja. On był w Wehrmachcie, muszę on był podpisać. wcelony był do Wehrmachtu. Nawet mam taki stary zdjęcie, byś ja mógł być przygotowany, nie jestem przygotowany. Jo. Najlepszy strzelec Kaszub, miał taki napisuny, że tak z tyłu notatka. Jan Miłosz, najlepszy strzelec Kaszub, nie? Kaszub, w niemieckim mundurze. Nie? I jak to się stało, że on był wcielony do tego Wehrmachtu, znaczy jego ojciec musiał podpisać na pewno listę, ja? O tym ja wiele w familii sędziego było. Też ja tą historią sobie dopiero później zaczął interesować tam wyglądało jak już miał tam 30 lat, może pojść na rechli, to już było za późno, tak, żeby zapoznać ta historia. Upa już też wszystkiego nie pamiętam, ale może nie chcę, może nie pamiętam, może nie chcę rzec, może on też się nie interesował, a ci co wiedzą, ale już ich z nami nie ma, nie? Ale mój ten praupa, to jest mój praupa, tak? Zawsze pamiętam, w Westrowie na cmentarzu jeździm zawsze, bo od nim też jest bardzo, bardzo ciekawa historia, bo on się urodził w Detroit, w USA. Jo? I on się urodził w Detroit, ale wrócił nazad tu do Karwi, do Westrowa
i tam w Westrowie, i tam jeszcze żył, i tam jest pochowany, także zawsze miał Ciekawa pseudonim sytuacja. Amerykun na niego zawsze mówił. Amerykon. Ja, bo była taka fala, że Kaszebi jechali tutaj przez Gdynia, nie? Na tych No statkach. tak jak tutaj, na jak ten najsławniejszy kaszebści, Kaszeba zawialdzie Guedę, jak David, tak? David Schulis, Schulis. tak, Też tak. był moim gościem w moim Tak. programie, ja pamiętam. No. Bardzo ciekawy Tak. człowiek jest o te sprawy. Bardzo ciekawy. No. Jo. A jak ty myślisz, dlaczego to było takie, że dziś my tam, czy nasze pokolenie, można powiedzieć, jest na to wzór inaczej z tym Wehrmachtem, nie? Jak ty myślisz, w twojej opinii, czy warto o tym gdzieś gadać? Bo ja mam takie wrażenie, że jak lecę przyjadą na przykład z Warszawy czy z Krakowa, bo oni nie mają pojęcia, co tu się działo, jak była druga wojna światowa, wiesz, bo my byli tu wcielone do tej III Rzeszy, i ledze tak myślą, że wiesz, że ta Kaszebi to tak Niemcy, można powiedzieć, nie? Dla wielu ledze takie, nie? Jak ty myślisz, jako nowe pokolenie o tych sprawach? Ja kiedyś tu wyczytałem w jakiejś książce, że to już nie pamiętam, kto to że za książka była, że Kaszebi są za mało Poliści i za mało Niemcy, za mało niemieccy, tak? Że my jesteśmy na tym wystrzutku pomiędzy i tak jak tego że ja myślę, że to warto o tym gadać, bo ludzie z Poliści nie wiedzą, co tu się działo, tak? Bo te miały dwa wejścia wtedy, albo ty pójdziesz do Wehrmachtu, albo ty pójdziesz do obozu, tak? Ale nie tylko twoja familia i jeszcze twój sąsiad jeszcze pójdzie Yeah. razem z tobą, więc te musiał wybierać, tak? Gdzie ty chcesz iść? Czy chcesz ratować familię, czy pójdziesz razem z nią do obozu? Ja myślę, że wiele ledzy tej historii nie zna, szczególnie tam na Warszawie, tak, czy w jakichś innych krizach w Polsce, że oni nie wiedzą jak to było i też wielu, tak jak tego, wielu uważa, że ci Kaszebi to są jacyś tam Niemcy, tak, bo tam są dwa słowa bana, czy jakieś inne słowo po niemiecku, richtig, tak, i oni myślą, że my jesteśmy jacyś niemieccy, tak, a z kolei ci Niemcy myśleli, że my jesteśmy Polakami i my na tym wystrzutku musieli sobie jakoś tym wszystkim sobie radzić, nie, i tu se dogadać, i to jest bardzo, bardzo trudne i teraz już jest coraz mniej tego, tak, my globalizacja, wszystko jest teraz taki nowoczesny i te Kaszebi gdzieś tam żyją, jak ja się śmieję czasami w tych lasach schowany i w tych miastach coraz więcej, może w Gdańsku, tak jak było, że tam czemu to jest stolica, jak tam Kaszebów nie ma, tak? No, To jest prawda. no Kaszebi też mają swoje problemy, tak? I też ze swoją się strydają i... O tym będziemy jeszcze gadać, jak ta przyszłość, przyjdą o ten Kaszebizm, jak to dobro wezrze, nie? I my teraz jesteśmy w tym wątku historycznym, bo ja sobie widzę taką barą świąt, gdy że też czytasz książki, te wiele czytasz książki, te dużo nadrobić, czy w szkole, jak to był w szkole na przykład, te czył o historii Kaszubów, te wyczytale w książce, bo nie wiem, te był w Wejherowie w szkole, nie, to był w Dolmierzu, nie? Ja był w szkole już w Głestecy, nie? W Głestecy, nie? W Głestecy, całą szkołę w Głestecy nie szkodził, tu potem w Mieszce, no i studia w Trygardze, nie? W Trygardzie, okej. To słuchaj, to jak to było na przykład, jak jest to edukacja, można powiedzieć, na kaszepści ziemi, nie? I teraz co, wy tam czytali tego Remusa, wy coś było po kaszepsku, były szkolni, które gadali po kaszepsku, to było achnione, wy się wstydzili gadać po kaszepsku, jak tak to... Jeśli chodzi o szkołę kaszepskiego, za moich czasów jeszcze nie było szkoły kaszepskiego, tak? W którym szedł ten Tusk podpisał, to był 2001 chyba, tak? Piąty chyba. Piąty, no to ja już skończył gimnazjum, to ja szedłem do szkoły średniej, nie? W tej czasach, bo ja miał 15 lat. To wtedy jeszcze nie było w szkole kaszepskiego, więc my nawet nie myśleli, że to jest jakiś język, że to jest język, że to jest coś takiego po kaszepsku, którego trzeba warto pielęgnować, nie? Bo był tam, gdzie był. Bo to tak właśnie taki problem jest w tej szkole, ale ty myślisz, że te spotkał na przykład Kaszebów, bo ty kiedy że ty znasz Adama Hebla i tak dalej, Gracjana Fopkę, te spotkał w swojej drodze edukacyjnej, można powiedzieć, wiele Kaszebów, wygadali po kaszebsku, w Głestecy na przykład w szkole na przerwach, czy to był tabu? Nie, że to był temat tabu, ja też miał kilku drechów, którzy tam bardziej w familii, tak, jeśli chodzę między sobą, dresie, to mało tego kaszepci, wiadomo, jakieś pojedyncze słowa, które my wiedzą, które my rozumieli, ale tak, żeby jakoś dłuższe zdanie, tak jak my teraz gadamy po kaszepsku, to tego nie było, nie? I jeśli chodzi o szkolnych też nie miał, bo jak godał, to nie było tego języka i tam tutaj nie było takiego kaszebizna, może takiego, nie że twardą ręką, ale kogoś to trzyma ten kaszebizna w ryzach tutaj w tej naszej gminie, w tym
może ktoś co obrazi, ale mam nadzieję, że nie, w tym powiecie Wejherosim, w tej kryzy tego nie było, nie? Tam kiedyś zawsze myślałem, Kasia, tak jak gadałem, że Kasiebi to nie tu, Kasiebi tam koło nie, koło karty są Kasiebi, a tutaj już tu już Wejherowie nie, tu jest miasto, tu już nie ma Kasiebi. A jeszcze wiele Kaszebów mieszka w tej Głescecy, bo Głescecy to też można powiedzieć jak Głębino czy Bolszewo. I to idzie tak do przódku, że jak nieraz tam jada, to ja jestem bardzo zdziwiony, że tyle tych domów jest nowych tam, że to jest... Tak, to się bardzo teraz rozwija i Głescecy najbliższewo, ale tam jeszcze są starzy ludzie, jest ZKP, tutaj w Zrzeszenie Kaszebsko w Głescecy, niektórzy już wiele lat funkcjonuje, także są ci Kaszebi, którzy o to dbają i w Bulszewie tak samo, przepraszam, jak w Głerze tutaj, czy teraz rozmawialiśmy o Kubie Szczypiorze, tak? Który założył to zrzeszenie nowe. Pozdrawiamy Kubę. Pozdrawiamy. No. Tak, także myślę, że ta Kaszebizna tutaj pomału też idzie do przódku, tak? W tej naszej gminie, tu jeśli chodzi o a jest to tak po prostu, wiesz, bo ZKP Góra to jest fenomen z Kubą, nie? Kuba, ja tak widzę, jak wzrem na tą Kaszebiznę, Kuba jest młody człowiek i on nie tylko myśli politycznie, ale on ma łudba na to, co zrobić, nie? A w tych innych ZKP ja mam takie wrażenie, nie? Że to są stary ledze. Ty też masz takie wrażenie, że to jednak te ZKP, no właśnie, jak to wzrysz? Czy w Gostynie na przykład jest, że idą młodzi, że chcą młodzi działać, bo wiesz, to nie tylko Iwer czy problem Blues Kaszebów, to jest wszędzie tak, czy młodzi nie chcą się angażować, czy lekko się angażują, czy nie chcą się angażować. Nie? No wiadomo, jeśli tam chodzi o Kubę, to wiadomo, że też tam familia pomaga, że tam jest, że może, że Kuba jest tą twarzą. Dobra ekipa. Ta dobra ekipa jest w górze, także całą górę pozdrawiamy, także tam jest w Głerze jest bardzo wiele też Kaszebów i wielu ledzy, którzy chcą działać, tak? Bo ja tam znaję też ledzy i tylko nie od Szczypiorów, też od innych znaję, którzy są Kaszeby i tam fajnie chcą się angażować, czy to w Straży Łegniarzowej i też bardzo tam pomagają. A jeśli chodzi o te inne partie ZKP, to tak jak tego, jest tam wiele tych starszych, którzy tam trzymają za ręką ta władza, że tak rzeka. A są może młodzi ledzy, którzy są w tym ZKP, bo tam widzę, że tam kilka drechów też moich ale dlatego ja tak sobie do tego nie chcę garnąć, bo to, żeby się zapisać, żeby być, to myślę, to płacę, żeby tam być, żeby raz tam do roku jechać na zjazd Kaszebów, czy żeby ta składka zapłacić, no to myślę, wydaje, że żeby coś robić, żeby coś dla tego Kaszebizny, to wtedy mogę się zapisać, tak, do tego. Już mnie gadał ostatnio, jak ja był na taka bitwa kulinarna Kaszebsko była w Gostynie. Ja byłem, no ja też tam był i mówił, a ty może do góry, do Gostyny pójdziesz do ZKP, a tak Kuba tam coś, a może do góry to pójdziesz do ZKP, jak to nie jest w żadnym ZKP. Także już propozycje są. Propozycje szmą, a jeszcze drech, jeszcze Wejerowi jeszcze trzecie. Także, o, ty za mnoga. No. Widzę, jak ty piłkarze, ty masz wiele tych ofertów. Tak, do lebuka. A na razie nie myślę o tym. Chociaż może jakieś fajne dla Kaszebizny, żeby jakieś projekty robić, tak, czy jest jednota, bo oni też mają swoje problemy, też na początku wiele działo, teraz trochę mniej się może dzieje, jeśli chodzi o ta jednota, to też prawda, ale no, to też za dużo, żeby tych organizacji kaszebskich nie było, bo żeby Kaszebi złe nie poszli w jedną stronę, a jedni Kaszebi w drugą, druga w drugą i żeby to ze swoim węglowo, żeby zrobić jakiś pomysł i w jakąś jedną stegną miejsca, nie żeby te stegna były za wiele było. Żeby ta stegna była jak ta trasa kaszubska i żeby ona szła. Ja, to prawda. Słuchaj, bardzo ważny wątek jest też sport, nie? Bo wiesz, też kiedy o tej buczce, nie? I o Adamie Heble. Jak to się stało, że ten na przykład, bo Adam, ja nie wiem ile lat on już tam mieszka w tym Lezynie, ale że też się też zaangażował w tą buczkę. Może powiedzieć, co to jest buczka? No buczka to pewnie już ci, co się interesują Kaszebizną, to już wiedzą, co to jest za gra, na czym to polega, co to słowo znaczy w ogóle buczka, czyli to jest... Opowiadaj. Buczka to znaczy świnia po kaszebsku, tak? Ja. To zaczęło się od tego, że Adam kiedyś w jakiejś książce, już też nie w jakiejś cejnowej, czy kiedyś wyczytał, że kiedyś taka gra na Kaszebach była. Yeah. I on to tam badyrował, że jak to wezrzał, co to trzeba, jakieś regle my dostosowali do czasów współczesnych i zaczęli najpierw się płetkać na jakichś tam treningach, tam 5 osób, 6 osób, czy to właśnie w Gostynie, czy w Lezynie, czy w Bulszewie też my robili takie pierwsze turnieje
I tak powstał taki I pomysł. to było Blos Kaszebi, czy to były ledze terny, w ogóle to nie Różnie byli to byli ledzy, którzy po kaszebsku gadali, którzy byli w ZKP, a po kaszebsku nie gadali. Byli też z Wejherowa, którzy byli Płelachama i ta ci pierwsze karna. I tak powstała ta 4 pierwsze karna, to było tak, to było tu jako Lezyno, my potem założyli jako Lezyno, Strzebielno, Żukowo i Wejherowo. Tak, to są te pierwsze karna, które I to była taka liga, można to powiedzieć. taka liga, my sobie płytkali 3 turnieje na półrocze, czyli 6 turniejów na roku i tak ta liga Bucci teraz rosła. Potem już to poszło już na całe Kaszeby, tak, teraz są z Karna, z X-Kartus i z Mikołaj Rydiger chyba, tak, Mikołaj Brusy, teraz Brusy, teraz Mikołaj to właśnie Miklosz to... Będą tam cygnie, widzę. Teraz Miklosz to cygnie, tak, my trochę z Adamem to odpuścili dalej to młodym, żeby oni to dalej cygnęli, Bardzo dobrze, bardzo dobrze. żeby ta buczka, ale to właśnie tutaj był ten pomysł, żeby ten sport też połączyć z Kaszebizna. Zawsze my ten cel przyświecał, żeby ta Kaszeby to nie byli blues tylko żeby to promować te Kaszeby, nie blues tylko przez te festyny, przez ten folklor, ale żeby ten Kaszebizn promować przez inny, tak? Bo zawsze też między blues ten język, oni cygną ten język i te festyny. Wiadomo, ten język jest ważny, bo to jest ta podstawa tego Kaszeby. Fundament tych, nie? Ale coś innego, żeby też w jakichś innych, nie wiem, czy może jakaś restauracja kaszebsko, czy jakiś ruch na kaszebskie sprzedawać, nie tylko oczywiście strój kaszebski, diabelskie skrzypce, ale żeby coś jakoś iść w tym też w innych kierunkach, żeby ta kaszebizna też promować i to też by przecygnało, myślę, ludzi z zewnątrz, tak, a nie żeby my sobie zamykali tylko tutaj w tej hermetycznej. Opowiedz Brzynka o tej buczce, jakie są reguły gry i jak to dokładnie wezrzy, bo wiesz, to jest też ciekawa sprawa. Przódę było tak, że trzeba miał 1-2 sztachety, żeby grać, wykopać dziura i zamiast tej bali to był kamień. I żeby ten kamień do tej dziury wnikać, nie? Czyli ta buczka do tego chliwa zacygnąć, nie? I tak to przódę wyglądało, tak? No ale to pewnie ja sobie domyślam, że nie jeden takim kamieniem dostał w głowę, to miał jakiś uraz, albo siba, ruta wybita w domu, w hecie, Także tak to przódę wyglądało. Tak przynajmniej Adam wyczytał w książce. Czy to jest prawda, to nie wiem. To trzeba było tu w jakiejś książce. Ja myślę, że kiedyś Adam bardzo też w moim programie, to ja sobie go dokładnie spytam. Ja myślę, że Adam, jeśli chodzi o te sprawy, jest bardzo kreatywny człowiek i ja tak na niego też wzywam, że on jest z innego kosmosu, nie? Jak ty kiedyś, nie? Bo to blues na tym języku i blues na tym folklorze, to my nie pocygniemy za daleko, ja tak myślę, nie? Tak, to jest tak moja też opinia, nie? I ja widzę, że ten buczka, że to jest coś innego, to jest sport, ja bardzo lubię sport, ja ledam to, że to jest sport. Ale ty nie grasz blues, jeśli chodzi o buczka, ty coś robisz akademia i opowiedz, jak ta akademia się nazywa, dlaczego ty tego nazwał tak i co ty tam robisz w tej akademii? Tak, właśnie przez ta akademia, ta buczka trochę musiała ostatnim czasem odpuszczać, tak, i skupić się na tej akademii, to jest Akademia Nożne Bale Kaszubian, tak, nazwa tu właśnie Kaszubian przez C, który ciężko to niektórzy wymówić, jak to się czyta, a nazwa to też, to właśnie ja założył z moim drechem, tak, nas dwóch, to z Bulszewa też, my założyli w dwóch ta Akademia tej Nożnej Bale, a ta nazwa to właśnie, którą ja wymyślił osobiście, także to sobie tak to traktuję jako moje dziecko. A to jest na pierwszopismiona zmianka o Kaszubach, tak? Po łacinie, w tej buli Grzegorza, papieża, Kasubia przez Casubia, nie? Książę Casubia. I my dodali na końcu N też, tam my se pytał niektórych Kaszebów, czy to jakiś spozwa, czy to może dodać, tam nimi Karola Rodę też se pytał, czy może być Casubian, mówię, że my tworzymy nową nazwę, ale że może być. I my to powiedzieli Akademia Nożny Bale Casubian, nie? I także tak ta pozwa. Ale to jest ewenement, bo wiesz, bo tak jak obzywam to na przykład, bo się też bardzo interesuję sportem, to ja nie widzę tak na przykład w kryzu wejrowskim, ale też w innych kryzach, że tacy są właśnie, że coś jest takiego, że w nazwie jest Kasubian, nie? Czy Kasubia, nie? Dlaczego to tak zrobili? Co chcecie tym, jaki cel tego jest? Że to pokazać, że jest ta Kaszebi, czy to jest coś większego, jeśli chodzi o cele? No to na pewno też, żeby zaznaczyć, że my utożsamiamy się z tymi Kaszebami, że my tu żyjemy na tej ziemi i też żeby promować te Kaszeby tutaj nie tylko w naszym okolicy, bo nasza Akademia Nożnej Bale jeździ po Polsce w różnych miastach my już grele, czy to we Wrocławiu, czy w Zabrzu, w Poznaniu. I co, ledy się pytałem,
Kasubia, co to jest Kasubia? tak. Bo jest chyba Kasubia Kościerzyna. Tak, nie? to jest Kościerzyna, nie? Kaszubia Kłesterzyna, jest Kaszubia Starzyno, są Starzyno, jo, takie, są Starzyno, tacy jo. nazwy, którzy Kaszubia mają, tak? Mają, Czy Kartuzja też nas czasami mylą, Kartuzja, jo, przez jo. C też, przez też Jo, to czasami prawda. też mylą, czysto właśnie, czy z Kłesterzyną, czy z Kartuzami, czy czasami ta nasza poezwa na mylą. I se pytają, tak? A skąd kawa jest to, skąd kawa jest to? Bo my też, taki był nasz zamysł, żeby bo my nie mamy Akademia Nożny Bale Kaszubian, coś tam, czy Bulszewo, czy Głescecy, no mamy w poezji Akademia Nożny Bale Kaszubian, tak? Żeby nas utożsamiali jakby z całym regionem Kaszub, nie? nie blues Głescecy, nie blues Głescecy, no żeby się Okej, w tym rozumiem. parcie skupiać, żeby się tutaj z tym szerszym gronie tych Kaszebów, żeby tam nas utożsamiali. Tak I my sobie- jakiś odzew? Jak oni się pytają o Kasubę, to O, musisz to- dużo tam im klarować, jeśli chodzi o tę sprawę? No jeśli jest tam w Polsce, to wiadomo co, Kaszubi tam gdzieś nad morzem żyją, tam mamy tam fajne jeziora, ma ta fajne morze, ma co i taci, no tak wiadomo, że tam raczej też szerzej w Polsce nie jest o tych Kaszubach wiele se nie mówi, tak? Kamerdyner, to tam też, teraz jak ja był w Ameryce teraz z moją białką i to też o coś tam, że my kaszę, bo ja w jedną, nie wiem czy ty widzą na Facebooku, zawsze z tym szalikiem kaszemy tam to co widzę. se robi, on, co to jest za kaszę, czemu, nie? Ja mówię, bo ja tę kaszę i chciałem tutaj to zdjęcie sobie zrobić, że kaszebi byli zawial gołedą. Ja widzę, że ty bardziej patriota jest o tę sprawę też, nie? I to promieniesz jest twoją akademia. A jak to widzę z tymi dziećmi? Oni wiedzą, czy wy macie nie blues sport, czy są na przykład dla tych dzieci też jakieś edukacyjne sprawy, że wiedzą, okej, robimy wypad, nie wiem, do Muzeum Wejrowskiego, tak? Czy na przykład, nie wiem, tu jest skansen na dole, nie? Czy to takie też są łudby, jeśli chodzi o te Kasubie, czy wy blues idziecie w tą stegna sportową? Tego ja muszę rzec, przyznać, że tego jest mało, dlatego bym chciał to zmienić, żeby ta akademia jeszcze bardziej była kaszebsko. Ja też czasami w niektórych ćwiczeniach sobie wplotam jakiś na przykład z kaszebści słowa, tak? A w tych ćwiczeniach na przykład, że musi przebiec do żółtego stoczka, przebiec i zawrócec, nie? I ja zawsze kolory, to najłatwiej było tam żółty, zielony. Jak dzieci reagują? Jest zdziwiony na przykład, a najlepiej zdziwiony jak jarzek młodry. Kolor młodry. Co to jest za kolor, co to jest za farba? Ale jeden taci Piotrek, który tu kaszebszczo familia z Bulszewa, on na kaszebści chodzi, tak, że on wiedzą niebieści, to od razu wszyscy szli niebieski, to wszyscy biegali do tego młodrygo, nie? To jest piękna sprawa, bo to przez sport dzieci się nie uczą blues sportowych rzeczy, czy kondycji i tak dalej, ale też i tego języka, czy też jak ty mówisz, historię może właśnie, nie? Bo ja tak właśnie obserwował tę piosenkę na tym kanale Kasubian, to sobie myślę, okej, właśnie, nie? Czy to jest blues, ten sport, czy bandze też na przykład jakieś takie edukacyjne sprawy, że będą jakieś wyjazdy na przykład, nie? No my Czy to też, nie? jak jeździmy na tacie obozy, teraz na przykład będziemy do Żelistrzeva, koło Pucka jeździć, to też tutaj staramy się tu w okoliku też, żeby jechać tutaj na tej Kaszebści, tak, jeździmy tutaj Nowowieś Przywilska, tam jeździmy na takie tutaj kryzę, żeby tutaj też te dzieci tutaj gdzieś tam nie cygnąc ich w Polskę, żeby też tutaj te mule kaszebści poznane, nie? To znaczy nie było krytyki, że to tam zwale Kasubie, czy doch był jakiś hejt, można powiedzieć, w internecie, że teraz Maty Zernogę mogli sobie nazwać, nie wiem, Górnik, czy Lechia, Arka, ja nie wiadomo jak, nie? Czy Gryf, Nie było tak żadnego hejtu, ani takiej, raczej było pozytywna nazwa i to, że to jest tak fajne, coś nowego, no już 7 lat już tutaj jesteśmy, także pewne czasu już minęło. Myślę, że to jest bardziej na plus taka poezwa. I treningi są w Gostycynie czy w Orlu? Treningi są tutaj w różnych lokalizacjach gminy, tak, w Gostycynie, w Bulszewie, w Orlu, także w Głewinie mamy nie mamy swoja... Szkole. Szkole w Głewinie, tak, szkole, także... Ja tam chodzę do szkoły w Głewinie. O, proszę. Pierwsza i druga klasa to była, nie? No proszę. W Głewinie, nie? Także planujemy jeszcze jakieś inne lokalizacje odnępnąć już wkrótce, także żeby się rozwijać, jak ja sobie myślę, że jak ten Remus z tą karą jeździł, czy jak ten David z tą karą jeździł, także my z tą balą będziemy jeździć i te kasze by promować poprzez ta bala, a nie przez ta kara. Tak no sprawa, ja David rzekł do mnie, że Dredzi Remus, nie? Bo to jest wzruszające, jak on tam jechał tą karą, można powiedzieć, zatem zjezd Kaszeby w Gostycynie. Ale słuchaj, to znaczy, ile ty masz tych zespołów, jeśli chodzi o ten Kaszubien? Bo ty wiesz, że to w Orlu, w Gostycynie, w Głębinie, ile tam was jest tych zespole? Tych dzece my już mamy 250 dzece, także my zatrudniamy też 12 trenerów, także to jest coś większego, większy projekt, że
my chcemy jakoś bardziej, nie tylko blues, że my chcemy dzece dodatkowo zająć, my też chcemy dzece pod tym poziomem sportowym, żeby to było tak powiedzmy top, tak? Bo Okej. ja też robił w Arce, tak? W Arce Gdynia robił w dziale marketingu, miał staże w Lechu Poznań czy w Lechii Gdańsk, także ja ten sport na tym większym poziomie widzę. tak widzę, jak to funkcjonuje i dobrze i źle jak to funkcjonuje, także to widzę od środka jak to wezrze i dlatego tutaj mojego Drecha też spotkał, który też w Poznaniu studerował, który też był trenerem w Lechu Poznań, także my sobie płetkele i taka łudba była, żeby tu coś swojego zrobić, żeby to swojego zrobić, także teraz już idę tak 7 lat, także te 250 zecy to jeszcze nie koniec, myślę, że my zrobimy tych zecy i będzie jeszcze więcej, tak chcemy się skupić teraz blues od tego roku, se blues tylko ta robota na tej bali chcemy skupić i chcemy to jeszcze ta nasza nożna bala rozwijać, a przódę naszym taki kiedyś zrobić taki, mam nadzieję, że kiedyś się uda, że nasz wychowanek zagra czy to w Ekstraklasie, w reprezentacji Kaszub i jak on zagra w tej reprezentacji, że on z tą kaszebską faną wyjdzie. Ja też rzeka poprawdzę, jak ja myślę, że 11 Kaszebów zagrało lepiej na tych ostatnich mistrzostwach jakby Polska, nie? To było ciężko obzyrać, co muszę rzekać. Okej, ale rywalizacja z Wialdzi, bo ja wiem, że w Ledze na przykład jest Akademia Karola Piątka. Tak. Widzę, że też czy Wejrowie Błękitni, tak? Tak. Jak ty na to wzyrasz? Ta rywalizacja pomaga tobie, czy to jednak jest za wiele tych akademii? Bo ja tak też mam takie wrażenie, że każdy piłkarz, czy tam Piszczek, czy ten, oni mają swoją akademię, nie? To jest dobrze, czy to jest lecho? Tak, tych kartów jest coraz więcej, tutaj w okolicy robi. Myślę, że ta rywalizacja też jest potrzebna oczywiście na zdrowych zasadach, tak, że też nie może być, że tam jeden na drugiego szkaleje, albo też gada, też bardzo ważna jest rodziców, Starków, bardzo ważna jest rola Starków, tak, bo niektórzy mają większe ambicje niż te Zece, tak, bo oni kiedyś grali i też my bardzo też staramy się też szkolić nie tylko Zece, ale też szkolić tych rodziców, szkolić tych Starków, żeby oni wiedzieli, że ta piłka nożna dla Zecy to nie jest to samo, ta nożna bala dla Zecy to nie jest to samo, co ta nożna bala dla tych dorosłych, tak jak tego te Mistrzostwa Europy, tak, że nie każdy już ma w wieku 10 lat, czy w Lezynie, czy w Wejrowie, on będzie Drecim Lewandowskim, no ale wiele Ledzy tak myśli, tak, i zmieniają te karna i szukają, a może tu było źle, trener był źle, albo tam było coś źle i też tak to se tak miesza i wymieniają i potem te Zece są wygłupiały i czasami też rezygnują, bo w wieku tam, nie wiem, 15 lat, 16, oni powie, że on ma już tego dość, bo to jest za wiele dla jego głowy. Tak, jest ciężko gdzieś wychować, bo ty wiesz, bo co sobie bardzo widzisz, że ty nie widzisz blues ten aspekt sportowy, ale ty widzisz też ten aspekt wychowawczy i wiesz, i z tyłu jest jeszcze taka szebizna, nie? Jak to jest, że wychować Zecy przez sport na dobrych Ledzy, bo myślę, że to taki byłby też fundamentalny aspekt, jeśli chodzi o twoją też robota, nie? Żeby te Ledzy, bo jak ty mówisz, nie każdy będzie tym Lewandowskim czy nowym Błaszczykowskim, ale czy to jest ciężko gdzieś? Bo wiesz, ja takie mam wrażenie, że jest ich tak wzorem na to polskie społeczeństwo, czy na Kaszubów też, wiesz, że młodych Ledzy jest wiele problem nadwagi, który w naszym pokoleniu może nie był taki w Jaldzi, a jak teraz wzyram na przykład tu tych letników w Pilecach czy w Jodziwiec, nie, to mam takie wrażenie, że wiesz, kiedyś to było tak, że Amerykanie czy Niemcy byli grebi czy nie, a dziś ten problem widzę na tych plażach, Zecy, bardzo wiele Zecy jest naprawdę grubych, nadwaga i wiesz, też, bo to nie chodzi tylko o blues sport, to też na przykład o to, co my jemy i tak dalej, bo to jest aspekt jest skomplikowany. Jak ty na to wyzrysz? Czy dziś jest ciężko tych Zecy wychować i pokazać swoje sport jest bardzo ważny, nie blues Champions League, ale też dla swojego, można powiedzieć, zdrowia? Myślę, że to jest teraz bardzo trudne, żeby tych dzieci zachęcać, tak, do tego uprawiania sportu, żeby ich wyciągnąć przed tego komputera, przed tego telewizora, bo mają wiele pokus, tak. My często tak ja sobie obserwuję, jeszcze nie ma swoich dzieci, ale obserwuję, że łatwiej dać ten telefon, ten tablet, niż z nim coś zrobić, tak, bo wtedy ty masz pokój z nim i on nic nie godo, a kiedyś ty musiał dziecko czymś zainteresować, tak, żeby z nim znaleźć dla niego czas, żeby z nim wyleźć
na butę, nawet na kłyle, albo oni sami się organizowali, tak weźle z dresiama, skakali po tych bumach, czy tak, czy jeden saranka złamał, czy coś, ale on był sprawny, a teraz z tą sprawnością je bardzo ciężko, czy to w szkole, tak, czy te zwolnienia, bo coś tam, bo nie skacze, a mój syn nie będzie tego nie robi, bo on tego nie potrafi i tak dalej. A kiedyś ludzie tak się tym nie przejmowali, tak, teraz bardziej są te dzieci są jakby zagłaskane, tak, że zachuchune, że to jest ciężko i to jest moim zdaniem to idzie bardzo złym kierunku i nie wiem, co to będzie z tyma dzieciami, tak za 10-20 lat, że może być większy problem, czy oni sobie nie poradzą, może być, myślę, bardzo wiele depresji nawet, bo jak oni przyjdą się zmierzyć z tym dorosłym światem, to już nie będzie memki ani tatka, nie będzie i oni będą musieli sobie sami z tym radzić. Także myślę, że ten sport jest bardzo ważny, bo oni też się uczą tego, jak przegrywać, tak? Nie tylko wygrywać, też jak przegrywać, że oni sobie muszą z tym poradzać, że wszystko w rzeczy nie jest za darmo, że oni muszą to wywalczyć tak jak na tym boisku, czasami muszą tak podjąć do roboty, czy nawet o ta brudka będą chcieli rywalizować, także że o tą brudkę trzeba też czasem wyrywalizować z czymś, nie? A ona sama nie przyjdzie do C. To jest prawda, to dobry przykład, słuchaj, nie? Ale jaki to jest materiał, to do ciebie przyjdzie, bo ten aspekt, kiedy też o tych rodzicach też, że oni mają aspiracje, nie wiadomo jaci, te dzieci, wiesz, widzą tą bala, bo wiesz, ten profesjonalny futbol, to ty też rzekasz, po Polsce, tam jest tyle pieniędzy, tyle kasy, że ja tak samo jak ja patrzę na przykład na Manchester City, to taki najlepszy przykład, wiesz, tam jest tyle kasy, że, ale nawet na przykład, nie wiem, patrzymy na Manchester City, jak patrzymy na przykład na Ekstraklasę, Lechia Gdańsk, Arka Gdynia, ile tam jest chłopaków, terny są z naszego regionu, nie? Jak ja tak wzywam na Lechia Gdańsk, wiesz, bo mi tak bliżej, może Lechia Gdańsk jest, a ty rzeka, nie? To wiesz, jak ja tak wzywam To całe Lęzy jest stracony. Stracony, nie? Chociaż wiesz, Łukasz Piątek, Paweł Buzała, to hiści, nie? No to tak, to Jo, nie? Tylko wiesz, ale ja jak mówię, to tak nie jest, że ja tam że Arką też nie lubię, ale jak wzywam na ten skład i tak wzywam sobie Matrycę Nogę, tam miałem niewiele chłopaków, wiesz, z Trójgardu albo z okolim Trójgardu, że tu chłopaki z Wejerowa są, albo z Remi, albo tam z Wejerowa. Jak ty myślisz, czy dziś właśnie jeśli chodzi o ten materiał, czy dzieci widzą ten futbol w telewizorze i widzą te miliony i oni chcą grać jak Messi i Cristiano Ronaldo, ale nie trenować? To też może tak być, że oni myślą, że to tak im przyjdzie tak, jak to całego godu, że wszystko ma stanką dalej, jak to na to boisko, to boisko on wyjdzie, on musi sam to robić, tak? Nie plus na treningu, musi też trenować w domu, to my jedno powtarzamy tym naszym dzieciom, że oni też muszą trenować w domu i tam nie godzina, tam czy pół godziny dziennie, tylko... I nie na FIFA, FIFA, tylko nie dokładnie na komputerze, tylko oni muszą wylec na to podłeże, czy nawet jak nie ma drechów, to sami i trenować i szkolić, bo to są te są głęzy, żeby stać się tym piłkarzem. Słuchaj, to wiesz, jest też ciężki, bo jeśli chodzi o ten futbol, bo ja widzę, że futbol jest brutalny, jeśli chodzi o takie sprawy, jeśli chodzi o tradycja, tak, na przykład, nie, bo wiesz, kiedyś to tak nie było, że wiesz, zawodnik, który grał w Lechii Gdańsk, jak on przyszedł do Arki Gdyni, to on wiedział, że ma przekichane, nie, a dziś to jest takie, wiesz, że ma takie wrażenie, że jak Lechia da więcej tam 1000 zł, przesadzam skrzynkę, nie? 1000 zł więcej, to on pójdzie do Artki, że to nic nie znaczy, że tradycja czy takie sprawy. Jak ty myślisz, dlaczego jest wart uczyć od początku tych dzieci, co jest tradycja, co to jest znaczy klub, czy to region, w którym się gra na przykład? Tak, teraz nie ma takiego przywiązania do Karna, tak jak kiedyś było, tak, że takich zawodnicy byli, to oni na przykład taki ostatnim, który ja pamiętam, który jako dziecko to taki Francesco Totti, jak on był w Romie, grał to do końca życia, chociaż miał propozycję czy z Realu, czy Barcelony, miał za 10 razy więcej zarabiać, ale nie, on dostał tutaj w swoim Rzymie. Ja myślę, że kiedyś jakiś nie ma, jakiś pomnik mu tam El Capitano pozostanie w tym Rzymie, także ja myślę, że jak przyjdzie do jakiejś restauracji w Rzymie, to od razu staje za darmo, także... No może jak ktoś bardzo kibicował Lazio. No chyba, że to jest izolacja, no. Ale myślę, że to jest bardzo ważne, żeby uczyć tego przywiązania do tej tradycji, tak, bo teraz ten świat idzie do przodu, ludzie chcą mieć coraz więcej tych detków, ale trzeba sobie za czas zatrzymać i rzec, opłacamy te wiele tych detków, tak, tych coraz więcej, tak, żeby pamiętać o tych wartościach, co to jest ważne dla mnie, co to jest ważne dla mojej familii, skąd ja jem i dlaczego tu ja jem, tak, i płacać, żeby coś też po sobie wystawić, tak, na tej ziemi, a
a tych detków ja tu po sobie nie wystawiam, czy tego auta, czy tej większej budy, czy tego nowego Rolexa, tak? To No, ja to po prawda. sobie nie To wystawię, to prawda. a tacy ledzy, którzy nie mają wiele tych detków, a coś po sobie wystawili, to oni świat pamiętają, tak? Tutaj i czy po książkach, czy po tym, co zrobili dla innych ledzy, nie? To prawda, to prawda. Ja myślę, że wiesz, że jeśli chodzi o ten sport, ja widzę ostatni raz taką dobry film dokumentalny na kanale Zero u Krzysztofa Stanowskiego o Mirosławie Okońskim, nie? I Wielki talent myśliwedzy i on był to chłopak z Koszalina i on trenował właśnie pod tym blokiem z taką piłką do tenisa, nie? I dlatego on tą lewą nogą miał tak opanowane, że to był wielki talent, ale on żył w takich czasach, słuchaj, ciężko było, bo wiesz, tam był hazard, tam był alkohol, imprezy i tak dalej. To nie było jak dziś profesjonalnie, że wiesz, taki Lewandowski ma prawie 40 lat i on gra w bale jak ma 20 lat, 1 lat, nie? No tak, no wtedy jak to znaję tego balownika, tak, ten legenda Lecha Poznań, tam właśnie tam, gdzie ja te praktyki robił, tam oni o nim cały czas pamiętają, tak? O tym chłopie. Ten film, tak, że o nim zrobił, tak jak ten godą, to tam ten film w kinach był, tam w Poznaniu i też na stadionie, tam wiele rzeczy mu poświęconych, no ale tak jak te godą, że wtedy teraz pokusy też są pokusy dla tych młodych ledzy, tak jak ty mówisz, dostaniesz twoja pierwsza wypłata, to ty dostaniesz nie 4000, tak jak normalnie tutaj I co podkusi, nie? Kowaliści, tak, a ty dostaniesz 40 i co ty masz z tym zrobić, to drechów masz od razu, wiele drechów, tak, żeby coś z tym odetkama zrobić, tak, i wiele białków, wiele białków czeka na to, brudki czekają na to, nie? Tylko, że taci brudci raz są, raz ich nie ma, nie? To jest prawda. Dlatego to jest ciężko, wiesz, bo ty nie prowadzisz akademia, jak ty mówisz, to nie blues sport, to też wychowanie, nie? I niewiele z tych chłopaków, które, jak ty mówisz, powiedzą, no nie, tam ja nie będę tym drogim Lewandowskim i co teraz robić, nie? Jak się zachęcać, żeby oni cały rzeczy swoje, ten sport uprawiali i dali ten sport też następnemu pokoleniu, bo to o to chodzi, bo to jest tak, może analogia też tej kaszebizny, nie? Jak my mamy respekt dla tej kaszebizny w naszych rodzinach, czy dla sportu, to idzie na pokolenia. Dlatego właśnie tak jak my chcemy też tutaj wychować nie tylko tych balowników, też chcemy wychować ich na ledzy dobrych, tak żeby oni też w przyszłości nie muszą zostać tymi balownikami, a może coś, bo jakiś może będzie miał to szczęście, albo taki talent, albo tak man za wiele robił w domu i na naszych treningach, że zostanie tym balownikiem, to bardzo będzie cieszyć, a jak nie, to niech może zostać naszym trenerem, może zostać kiedyś, może, no bo mamy też drużynę, która graje w tej B-klasie na razie, to żeby tam sobie grać w niedzielę sobie przyjść z Drecha sobie pograć, a może dostanie jakimś sponsorem, nawet jak będzie miał wielką firma, będzie tu ja zaczynał, to ja bardzo to czuję się związany z tym karnem, czemu nie, tak? Dlatego my chcemy też przywiązać ich do kaszebizny, do tego sportu, do tej bali, żeby oni z tym że tak jak tutaj wiele naszych trenerów jest takim zapaleńcem, bo to też tutaj, my nie możemy z tego jakby wyżyć, my to nie jest całe robią, też po godzinach to robią, którzy też czasem kosztem na swojej familii, tak, bo treningi, ale też my jeździmy co każdą sobotę prawie w niedzielę czasa, żeby gdzieś tam rywalizować z tymi innymi karnami, czy to w Trygardzie, czy tu w okolicy w Kryzie Wejherostim, że i to jest często też kosztem naszej familii, tego też Lezja tego nie widzą i widzę, że my tego nie jakąś za dodatkową detkama robimy, tylko my to dla tych decy robimy, żeby oni się mogli rozwijać, każdy w swoim tempie, tak, bo nie każdy, jeden się rozwija rechli, inny wellness się rozwija, dlatego jak to mówię, że do tych decy trzeba mieć też indywidualne podejście, nie? To prawda. Nie każdy, że od razu wszystko naraz im dacy, nie? A jaki zawodnik internetem, na przykład już nie wiem, polecił Arce czy Lechi, można powiedzieć, to tak na większe kluby, można powiedzieć, czy Gryf, ty masz już takich zawodników, które powiedzą, o, te wielki talent i jego wesło na przykład do Arki? Jeden był, który w Gdańsku grył, był 2 lata w Gdańsku, także w takim projekcie, który tam jest, który organizuje Pomorski Związek Nożny Bale, także tam był, na razie tutaj wrócił do Queligwe. Także myślę, że tutaj jeszcze jest ten czas, że jakiś na szersza łeda wypłynie, czy to do Arci, czy pójdzie tak jak bo są tacy więksi akademie w Polsce, czy do Lubina, czy do Poznania, czy może do Warszawy. Jest spotkał w Szczecinie, Szczecin, że to taki wielki Szczecin, że oni tak... To jest tako, rzeka tu pierwsza piątka, trójka nawet w całej Polsce, jeśli chodzi teraz o szkolenie tych dzecy, tak?
Polsce, tak? To Także dobrą Szczecin, robota to robią. te dobrą robotę tam robią też. Jak się spotka tu na treningu w Jastarni, jak reprezentacja była, bo my tam byli w Belnie No. i jest spytał, co z Pogoń Szczecin, to my tak gadali, tam taki Kostkowski chyba był, taki też był piłkarz Pogoń Szczecin, nie? To on tak sobie o tym opowiadał, nie? Dobra, to na końcu rozmowy pociągniemy Przynkę też o Kaszebizny znowu. Słuchaj, ty widzisz jakąś przyszłość dla Kaszebizny, czy to jest jednak pusta noc? No ja czytał te twoje powiedzenie, że Kaszebizna ubierał, także mam nadzieję, że za mojego życia Kaszebizna nie umrze i bardzo jeszcze długo się trzyma, tak, ale tak jak my gadali, to trzeba się też zastanowić, sadnąć i pomyśleć, w którym kierunku ta Kaszebizna ma iść, tak, i czy to tak jak tutaj wiele tych młodych godo, że to nie ma być tylko wóz folklor, co przez parę ostatnich tam 20 lat blues był pielęgnowany, że my byli takim skansenem, tak? Można rzec jak górole, że my tylko tam tylko blues dla letników byli, żeby oni to byli, ale przynajmniej górole na to więcej zarabiają, nie jak Kaszebie. Dokładnie, bo mamy większy sezon. Większy sezon, ale też górole to potrafią sprzedać, ta swoja Górole z orkiestra, tak. No i grali Wejrowie, na Jakuba, Wejera, nie? To też jest swoje, że na Kaszebach górole grają. To inna sprawa, ale myślę, żeby Kaszebizna też nawet nie tylko pielęgnować, ale też czemu to nie sprzedawać tej Kaszebizny, tak jak ja mówię, pod względem biznesowym, żeby promować te kaszebści jakieś firmy, które są Kaszebizna, czemu niech taki drutek z Wandze Kaszebskiej, chociaż nie wiem, czy to jest pan Gierszewski, tak, jeśli nie nazwiska, to przepraszam, powiedzcie, czy to jest Kaszeba, czy to nie jest Kaszeba, ale to jest wielgo firma, która jest na Kaszebach, to czemu nie może sobie promować przez Kaszebin? Nie? Ale ty myślisz, że wiesz, twoje pokolenie chyba ma więcej, znaczy te ludzie, które się czują Kaszebama, mają większą sfiundę, że są Kaszebama, bo wiesz, w niektórych kręgach, jak człowiek powie w Polsce, że czuje się Kaszubą, jeśli chodzi o narodowość, nie, to dużo pracy, bo jak, nie? Bo ja nie rozumiem, że człowiek może czuć się z narodowości na przykład Kaszubą, a jest obywatelem Polski, nie? I tu nie chodzi o jakiś separatyzm, można powiedzieć, ale ludzie tego często nie rozumieją, wiesz? I że jak ludzie powiadają, dlaczego tu widzisz Kaszebska fana, a gdzie jest Polska, nie? No. Takie nie rozumieją, rozumiem, że my mamy swój język, swoją historię, która jest bardzo też ciężka historia, można powiedzieć. I jak ty myślisz, te pokolenie twoje, oni mają większą swundę jednak siedzą Kaszebizny, czy to jeszcze jest wiele roboty? Myślę, że to jeszcze wiele roboty, tak? A to trzeba też promować, o tym gadać, tak? Ja nie tylko, bo my sobie godą mamy między sobą, tak? Tutaj ci ludzie się spotykają, tak jak ty mówisz, jedno ci sami, tak? Czy ty z panem Preczkowskim się spotkasz, czy z Adomem, czy z Gracjanem, ale derwku to są ci sami ludzie, tak? To są ci Kaszebizny, które się interesują, żyją tą Kaszebizną, a ci dookoła, którzy nawet są Kaszebama, czy z familii, czy gadają po kaszebsku, oni się tym interesują, bo oni mają swoje rzeczy i nie mają czasu na to, żeby się tym interesować, tak? Żeby im też żeby oni też wiedzieli, co to znaczy być Kaszebą. Zawsze jestem, a propos, taka dygresja, to znaczy być Kaszebą. Co to znaczy? Że ja gadam po kaszebsku, to jestem Kaszebą, czy że ja mieszkam w Gostyninie, to ja jestem Kaszebą? No nie ma, nawet tego nie mamy zdefiniowane. Ci ludzie, którzy pracują, to znaczy być Kaszebą, nie? To prawda. No i tego też brakuje, nie? Żebyśmy, co to znaczy, kiedy się mówić o z tych wszystkich profesorów, co to znaczy zapytać ich, co to znaczy być Kaszebą, tak? Może jak oni to obzerają, to żeby odpowiedzą, co to znaczy. Może ja. Ja myślę, że nie obzerają. To nie znaczy złośliwe pytanie, bo ja bym chciał sam wiedzieć, że ja jem Kaszebą, to znaczy, że ja jem Kaszebą, tak? Tak jak wiadomo, że jak jest ktoś Polachem, to musi wiedzieć, że zna język, tak, terytorium, te trzy rzeczy, które język, terytorium i przynależność, tak? To są te rzeczy, które utożsamiają że ktoś jakiś kraj powstaje, a my mamy tylko język, tak? I nie mamy ziemi, bo to nie nasza, jest nasza ziemia, ale... jest nasza ziemia, jak mówię, na terytorium polskim, może czy jakimś no. niemieckim, czy tam, tak, to można tak powiedzieć, to jest prawda, nie? Okej. A twoja białka też jest kaszebką? Moja białka nie jest kaszebką, tak? I jak to wtedy u ciebie będzie? Bo to ja widzę, że to jest bardzo sfundy kaszeba, a jak ona nie jest kaszebką, to ona cygnie do ciebie, czy ona będzie, o nie, to jest blues, jest po kaszebsku, bo to jest ciężka sprawa, nie? To jest ciężka sprawa, jeśli zawsze, jak my sobie płytkamy gdzieś tam w familii, tak jak teraz
organizujemy, robimy to nasze drzewo genealogiczne, te naszej familii, to jak my płytkę raz my jechali do Sunowa, do naszej familii, jak my tam sobie płytkę zaczęli po kaszepsku gadać, to już tak szybko, tak richtig, tak flot. To flot szło. Flot szło, to ona mówi, ja więcej nie jadę, bo nic nie rozumiem. Także to jest ciężko, ale już takie pojedyncze słowo, lepo mało, jak to mówi ja świętej pamięci upagadu, lepo mało, le do przódku. Także, To jest prawda. Także pomału będziemy uciec, chociaż są na z Remi pochodzą, także To tam jakieś kaszubskie wątki się z Remia. Remia bardziej ból kaszepsi, to trzeba powiedzieć. Także pomału będziemy ją tutaj po kaszepskiego uciec, a jak nie go zapiszemy Słuchaj, na kaszepści. ja tu mam remusa po kaszepsku, tą fubkę kiedy po kaszepsku, ale też po polsku, słuchaj, to jak my bardzo to jechali do Sunowa, to puścisz się po kaszepsku ta wersja. Ja będę już Żeby pojedę. oswoiła, można powiedzieć. To bardzo dla Ciebie. Bóg zapłać, że Ty przyjął moją zaproszenie na ten kanał. Bardzo sobie fan z Tobą gadało i widzę, że to jest bardzo inspirującą osobą i widzę, że że taka super, ta akademia to jest zupełnie inna sprawa, wiesz, jeśli chodzi o te ZKP i te wszystkie, jak Ty mówisz, te folklory, nie? To Ty na to inaczej wzyrysz, nie? I to mi się bardzo widzę u Ciebie i życzę Tobie, żeby mógł to podsygnąć właśnie ten sport, ale też ta edukacja. To są takie dwa fundamenty, nie? I jak Ty to właśnie mógł sobie jeszcze podsygnąć więcej, że te dzieci, które trenują w tym Głesce, czy w Głowinie, czy tam w Orlu, żeby oni widzieli, aha, kto to jest ten Remus, albo kim my jesteśmy te Kaszebi, dlaczego ludzie niektórzy są w Polsce, którzy nas bardzo nie lubią, albo ludzie, którzy są bardzo ciekawi i mówią, o, piękny język, nie? Także to może przyjedziesz do nas kiedyś, jak zorganizujemy jakieś spotkanie i powiesz o... Kaszebski Prince zawsze będą. Kaszebski Prince przyjedzie i powie, co o Kaszebiznie tutaj możemy zorganizować. Bardzo chętno, słuchaj, bo wiecie, ja jestem wykształcony historykiem, dlatego ja tak bardzo chętno bym o tym pomyślał, jak Ty mnie zaprosił, bardzo chętno. Myślę, że to by musiał być nie był taki dialog, ale coś tam, możemy jakoś współpracować, coś możemy wymyślić, myślę. Ci Bóg zapłać, słuchaj tam. Może na końcu, jakby ktoś tam chciał Kolium Wejrowa zameldować swoje dzieci u Ciebie, gdzie on się może zgłosić, słuchaj? Niech na naszym Facebooku sprawdzi albo na naszej stronie internetowej, tam do mnie przedzwonić i także wszystko życzymy, gdzie i kiedy są treningi, także w każdej chwili można dołączyć do naszej akademii. Okej, i to jest Kasubian, no? Wpisać na Facebooku Kasubian. Tak, Kasubian Wejrowo, Akademia Piłkarska Kaszubian, przez C, Casubian. Kasubian, pełno. Także rodzimy bardzo. Ja też roczę, bo decę, że jak macie decę, to żeby jak najszybciej tam puścić tutaj do Krystiana, on jest fachowy i widzę, że on ma jednak podejście i to jest bardzo ważne. I też chody, bo to jak mówię, starzy w Lechu pozna Lech i Arce, to już do siebie mówi i on widział ten wielką balę, wielki futbol i myślę, że jak macie talenty w domu, to jak najbardziej do Kasubien, żeby właśnie to też by była moja taka, można powiedzieć, jak ktoś zagrał w polskiej reprezentacji i na końcu wyniósł kaszebską flagę. To by było super, nie? Ja Ci Bóg zapłać. Bóg zapłać. Super.